wénten sané masuk. Oh, satu orang. Sira niki yang melihat. Durung wénten sané masuk nggih. Jantos dumun. Ngiring semeton sareng sami sané oneng ring sajeroning matembang pupuh. Sané mangkin titiang jagi maktayang pupuh Dandang Gula lan pupuh Sinom puniki sané kaambil saking geguritan Pan Balang Tamak. Resmini, res. Baru satu, empat orang yang sudah melihat. Nggih, janten sumun Mama Hendra, suksma. Inggih, titiang kawitin kémanten duaning sampun galah puniki. Titiang maturang suksma, sadurungnyané Om Swastiastu. Suksma aturang titiang majeng ring stah Mpu Kuturan Singaraja, utamannyané saking Prodi Sastra Agama lan Pendidikan Bahasa Bali, sampun mapaica galah rahinan mangkin nagingin acara live ngwacén puisi Bali tradisional puniki. Suksma taler majeng ring media partner Suara Saking Bali, tatkala.co, Pustaka Ekspresi, Gatra Indik Basa Bali, Bali Sastra Komala miwah Basa Bali Wiki. Nggih, duaning sampun galah, jagi kakawitin titiang. Pupuh sané jagi kabaktayang, tetembangang sané kapertama, inggih punika wantah pupuh Dangdang Gula. Sané kambil saking geguritan Pan Balang Tamak. Dawek Wénten cerita luwih Cerita nika Kocap balang tamak. Katur maring Ida dané. Antuk sekar alit kadung. Suksma Cerita becik gati. Anggén suluk jeroning manah. Titiang jatma lintang jugut. Janten akéh atur iwang. Titiang nunas. Tuntunan Sang Waged Aji. Yén ten manut ampurayang Nggih, sapunika iwau sampun katembangan indik pupuh Dangdang Gula. Sané mangkin kalanturang antuk pupuh Sinom. Pupuh Sinom sané kaambil, sané kacang kanggé nembangan ring rahinané mangkin punika wantah pupuh Sinom Dasar. Inggih, kawitin titiang. Kacerita pan balang tambang. Jatma ririh lintang mripik. Solah briu siu krama. Sering gati gadung kasih. Jengah erang krama sami. Krama ngeka naya saru. Kasinoman mapangarap. Mabarasné Inggih, asapunika sané prasida katur ring rahinané mangkin. Titiang matur suksma majeng ring pamiarsa sareng sami sané sampun nyarengin live puniki. Pradé wénten kaiwangan atur titiang, titiang nunas geng rena pangampura ping banget. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Suksma majeng ring semeton sareng sami.